El correo del 19 de diciembre de 1998 presentaba una serie de recetas navideñas, entre ellas la de la salsa de nueces hinchau salsa, y entre los ingredientes pedía una rama de pato de canela. Cada vez me molestan más estos cocineros sofisticados que piden ingredientes difíciles de encontrar en el mercado. Según he podido leer, los patos canela son una especie que vive en el noroeste de Norteamérica, desde el sur de Columbia Británica y sur de Montana hasta Texas, y en invierno hasta Centroamérica. Por otra parte, no he encontrado en su descripción que tenga ramas. Será un muslo lo que hay que añadir. ¿No daría lo mismo añadir un muslo de pollo? Este ha sido otro gazapó de la gazapoteca de Javier Bustamante. Estamos en Internet desde 1998. ¿Tienes la sensación de que los medios de comunicación se ríen de ti? Pues ríete tú de los medios. Puedes apoyarnos dando me gusta a este gazapo.